Moya ratang Masito Sermons and Programs, ke a o dumedisa ka lebitso le letle la Morena Jesu, amen. Le nakong ena letsatsi la kajeno, letsatsi le kgethehileng, re mmoho moo re tla re arola lentswe la Morena. Ke lakatsa hore ka yona nako ena ha re tla qala ya o dumedisang ke Moribe Lethapa, ke monna wa Mokreste ya lebeletseng mokgutla ho bedi wa Morena Jesu. Ke dumedise babuhi hohle ba buhileng ditaba tsena ba lona teng, e ka ba kanaleng ya Facebook, e ka ba YouTube, e ka ba hohle marangrang moo ditaba tsena tsa marangrang di fihlelang hona teng. Bomphato ke a re dumedisa le lona ntate Letete ka moo ka Pretoria, ntate Mokuditi wa Motlou le wena ntate Molefi Mofokeng, ke a re dumedisa bontate, Morena a letse hantle. Ke lakatsa hore jwalo ka ha re se re le mmoho re ke re qale ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha hoseng wa kajeno, letsatsi la hao le kgethehileng. Re kopa ebe wena re etelang pele, ke o tlise nthong tsohle, moya o hallang ha ke be yena ya buang, rona re mametse. Tsena re di kopa ka lebitso la Morena Jesu, amen. Sehloho sa rona sa ditaba tsa kajeno se bua ka Qhobosheane. Qhobosheane. Qhobosheane, ha re qala re bua ditaba tsena, ho na le taba e tlang haholoholo e amana le nalane ya rona re le batho batsho, haholoholo setjhaba sa Basotho. Qhobosheane eo re ka buang ka yona kapa e re buang ka yona re le Basotho, e fihla re lahlela hare kwana qalehong e kgolo ya setjhaba sena sa Basotho. Setjhaba sa Basotho ha se qala ho ba teng, mothehi wa sona Morena Moshweshwe wa pele, monna eo e neng e le mohale, eo Modimo o neng mo hlwaile hore e tlebe yena ya tlang mo sebedisa bakeng sa ho lwela le ho lwanela setjhaba sa Basotho. Motho eo ntatae a ileng a mo thola, ya ba o fetoha ngwana hae, e ne se ngwana hae wa madi, a fetoha raditjhabatjhaba, a fetoha monna hara banna. Motho a ileng a tholwa, ya ba o tla ntlong ya boreneng, ntatae mokgatjhane, ya ba o atelwa ke lebitso leo la mokgatjhane ka lebaka la ho thola ngwana eo motho enwa a ileng a mmona e le mohlabani, ya ba wa mo rata, a re ngwanenwa o tla holela moreneng. Ya ba motho ya jwalo ha ho ntse ho lwanwa ke bashanyana, a hla bonahala a tshwere ketapele, hobane ehlile ketapele e ya bonahala le bonyaneng ba bana. Mme Modimo o fane ka maikarabello a hore talenta efe kapa efe eo ngwana a nang le yona, ebe batswadi ba e otla, ba e phahamisa, ba e bokotsa, e le hore talenta eo e tle tswele setjhaba molemo, e tle tswele Modimo molemo. Jwalo ka talenta eo e ajwang kapa ditalenta tse ajwang ke yena moabi wa tsona, e leng moya o hallang, a di abela batho ka ho fapana ha bona. Mme le yena enwa ya ba o hola e le ngwana ya bonahalang e le mohlabane. Ke tshwara taba tseo moo. Re bona taba e tshwanang ya monna ya bitswang Tafita, eo e neng e le moshanyana ya neng a disa dinku tsa ntatae. Moshanyana enwa ho diseng wa hae o ile a hla bonahala hore ke motho ya ratang ho sireletsa mohlape, ya ratang ho isa mohlape wa hae, ho kganna
ho bona hore mohlape wa hae o fihlile makgulong a matala, di nwele mme di nonopetse, di tshireletsehile kgahlanong le dibatana tsa naha. Mohlankanyana enwa taba ena e bonahetse pelong ya hae hore o rata nthwena. Mme Modimo wa lehodimo o tsebang hosane e sale kajeno wana wa mo kgetha. Mme ha o bala ditaba tsa ena monna enwa Dafita, o hlalosa hore Modimo ke yena ya mo loileng popelong ya mmae. Mme taba ena ehlile ke taba ya nnete hobane Modimo ke yena moetsi wa batho, ke yena ya qapileng batho, ya ileng a qala taba ya hore batho ba tle ba be teng lefatsheng, lefatshe le tle le atelwe ke ditlhonofatso tse batho le ka dintho tsohle. Mme Modimo oo Dafita ha bua ka yena, o utlwa bukeng ya Pesaleme ya 18, temana ke ya 1 le ya 2. Yona e re, ke tla o rata haholo Jehova, wena o le matla a ka. Wena Jehova lefika la ka, Qhobosheane ya ka, monamoledi wa ka. Modimo wa ka, lefika la ka le ke tshabelang ho lona, thebe ya ka, lenaka la poloko ya ka, le Qhobosheane e phahameng ya ka. Monna ya bitswang Dafita o bua taba tsena ha bua ka Jehova. A beha melami fatshe, a shebile Jehova hore na ke eng ho yena. A bona e le Qhobosheane, a bona e le matla a hae, a bona e le thebe ya hae, a bona e le lenaka la poloko ya hae. Jwale ha a sheba taba ena, ebe o re ebile o Qhobosheane ya ka e phahamileng. Ke monna ya bitswang Dafita a shebile Jehova. Dafita taba ena ha e bue fela, o e bua ka maiphihlelo hobane ka letsatsi le leng Dafita o ile a ka atumiswa ke ho dia sehanyatha se bitswang Goliata. Mme ha a tla ho yena Dafita, a tla a lebane le sehanyatha sena, seqhobane sena, sehwanka sena. Yaba Dafita o shebana le Qhobosheane ena eo a leng ho yona, eo a emeng ho yona. Yaba o sheba Modimo wa hae, a bapisa nthwena le Modimo wa hae. Ho yena yaba ha o tle maikutlo a ileng a tla ho dihlwela tsane tse 10 tse ne di tsamaya le Joshua le Kalebe. Yaba ha o tle maikutlo a hore ke ipona ke le mohlwanyane, ke le nthonyana fela. Yaba o sheba Modimo wa hae monna enwa, a sheba sebopua sena se bopuweng ke Modimo, a re o tla ho nna ka lerumo le sabole, nna ke tla ho wena ka Jehova wa makgotla. A re o tla tseba hona ka jeno lena hore Jehova wa phela, ke tla o kgaola molala, mme hlo ya hao, topo sa hao se tla fetjwa dinonyana tsa lehodimo. Ke Dafita eo. Ya ha tobana le monna enwa, a tsokotsa letsikitjane, a le tsokotsa moshanyana monyane, moshanyana ne ka ke a mmona, a lokolla. Itse ha lokolla, la ya le duma, le suthumetswa ka matla, ke matla a Jehova. Monna hore lefika le ke tshabelang ho lona. Lefika hara mafika, le jwala poloko. Hore Qhobosheane ya ka e hodimo. Mme o namoletse, a mo namoletse ho Saole. Mona ma sa bua taba tsena. A bone Modimo a mo lokolla. Saole ka makgetlo a robetsa lerumo. Lerumo lena ebe Modimo o swaisa
Dafita ha hetlare no ha ke a tlola ka matjato a ka mona ha ke a phonywa ka matjato a ka mona empa boka Jehova le tsohle tse ka ho nna o rorise lebitso la hae hobane ke yena ya namolelang lerabeng lefung le akaretsang a re ke yena ya lokollang motho a shebile ntho tsena a re enwa ke yena Qhobosheane ya ka setshabelo sa ka re kgutle hanyane re ya ho Moshweshwe ka selemo se seng monna enwa Moshweshwe ha se a le moholo ya ba o fumana boeletsi hore dintwa tsena tse teng hona le sebaka se ka mo thusang seo ka sona a ka tsebang hore a fumane poloko ya hae ya ba o ba sheba le banna baeletsi ba hae ekare ke a bona bontate moholo bo mohlomi ekare ke a bona baeletsi ba mo potapotileng ba re sebaka se teng mona thajana ke eno mono lagalla ke le eno mono ba re sebaka sena se ka o tshireletsa sebaka se bitswang Thaba Bosiu ya ba motho bathwana ba re sebaka sena e ka ba Qhobosheane ka nako ena mangolo ana ha ayo polelo Qhobosheane ha ke tsena bana ba thola kae empa ya ba bathwana ba bona sebaka sena ba ka sena se ka re tshireletsa se ka re boloka e ka ba Qhobosheane mo maoto a rona ka tsitsang hona teng re ka ema hona teng ya ba re hlola dinatla re hlola banna re hlola dikwankwetla e seng ka matla a rona empa ka baka la sebaka sena e seng ka matla a rona empa sebaka sena re ka se bitsa Qhobosheane e ka ba sona se ka re tshireletsang se ka re namolelang ya ba lokisa dintho tsa bona ba hlwala galla lena ba nka basadi ba nka diphoofolo tsa bona ba hlwala galla lena ba fihla ba etsa nthwana tsa bona matlo a bona a nakwana eo batlang ho itshireletsa ho ona ha ntwa e ba imela ba bella basadi ka hlakore le hare ya ba bona ba potapota leralla lena e le banna ba bokella majwe ba bokella dipifika a potapotileng mona hore ba tle ba lwane ya sedula matswapong ba lwane ntwa ena e haesale Jehova a de ka pele bona Qhobosheane monna e mong hore ha bina hore Morena ke o tshepile le fika la ka mehla ho wena ke iketlile ke kgotso thabo fela o nkise Qhobosheaneng holele matshwenyeho o nthuse ke tshabele teng holele ntho tse ntshwenyang ya ba Moshweshwe ha diradi mahlasela ya ba o emele le botho la hae le balaodi ba lona sebakeng sena seo e leng Qhobosheane ya ba ha se tla sera ba theta mafika ba qeta sera sa bona mafika a hlang Qhobosheane mona morana modimo o senela ntho engwe mona hore hantle ho ke wa tumiswa motho ya dutseng hodima Qhobosheane empa ho tla tuma Qhobosheane hobane le ka jeno la majeno Qhobosheane eo e ntse e le teng
sebaka se jwalo sa Qhobosheane se ntse se le teng le kajeno lena. Taba eo e tiisa hore Qhobosheane ke ntho ya mantlha ka ho fetisisa. Monna enwa eo a ileng a sebedisa Qhobosheane yena ha sa phela, ho so setse lebitso la hae fela, empa Qhobosheane yona e ntse le teng. Monna ya bitswang Dafita, monna ya lwaneng dintwa tse molemo, eo Jehova a ileng a mo lwanela, ha sa phela, empa Jehova o ntse a phela. Jehova o ntse a phela, o re bonang ke phela ka mehla le mehla, moholo wa matsatsi. O bua mantswe ana monna enwa, o re Qhobosheane ya ka, monamoledi wa ka, modimo wa ka, lefika la ka le ke tshabelang ho lona, thebe ya ka, lenaka la poloko ya ka, Qhobosheane e phahameng ya ka. Moratuwa, ke ditaba tse ngata tseo Dafita a buang ka tsona tse amanang le Qhobosheane ena. Ke lakatsa hore ka pele fela re tle re mathele bukeng ya Pesaleme ya 62, re tle re shebe teng temana ke ya bobedi, ya botshelela. Pesaleme ya 62, re tle re nke temana ya botshelela. Dafita hore mohlomong re nke ho tloha ka temana bohlano, re moya wa ka o itshepele Modimo, hobane tshepo ya ka e tswa ho ona. Ke lefika la ka ruri le thuso ya ka, ke Qhobosheane ya ka, nkeke ka sisinyeha. Oh haleluya, lebitso la Morena Jesu le bokwe. Monna enwa ha sheba Jehova, o re ke lefika la ka ruri. Surely he is my rock and my salvation. O re nka sisinyeha, nkeke ka sisinyeha. Dafita bukeng ya Pesaleme ya 46 ho tloha ka temana ya pele mono ho isa ya boraro, o re Modimo ke setshabelo sa ka le matlaka le matla a rona, ke thuso e fetisisang ditsietsing. Ka baka leo re ke ra tshoha le ha e le lefatshe le ha lefatshe le ka sisinyeha, mme dithaba tsa tsokotseha mahareng a mawatle, le ha maqhubu a ka duma a ntsha mafilo, mme bohale ba ona ba sisinya dithaba. Re ke ra sisinyeha ka lebaka la Qhobosheane e re bitseng ho yona. Qhobosheane e matla a rona ruri, Jehova wa makgotla. Dafita o bua ditaba tsena a shebile Jehova, a shebile matla ana hae le poloko ya hae. Re nke buka ya Samuele, buka ya bobedi ya Samuele, kgaolo ya 22, temana ya bobedi. Buka ya bobedi ya Samuele, kgaolo ya 22, teng re nke temana ya bobedi. Yona e na le mantswe ana, Jehova ke lefika la ka le Qhobosheane ya ka, monamoledi wa ka. Modimo ke lefika la ka le ke tshabelang ho lona, ke thebe ya ka, lenaka la poloko ya ka. Qhobosheane e phahameng ya ka le setshabelo sa ka, mopholosi wa ka ya nnamoletseng bothateng. Haleluya. Dafita o bone dintwa, o fetile a ramefilibithi hara theko tsa marumo. Ke bua ka Dafita, empa ha se yena fela mohlala, ke se ke ntse mohlala ka mona bitswang Moshweshwe, monna ya fetileng hara theko tsa marumo, monna eo hara difaqane. Yaba Jehova o ntsa mona molela.
ngwaneso le wena kgaitsedi. Ha ke bua tjena ke lakatsa hore ke nke wena o kene ka hara setshwantsho sena. Ke dintwa tse kae tseo Jehova a o namoletseng ho tsona? Hore ebe ntso phela ke dintwa tse tshabehang tseo Jehova a o namoletseng ho tsona. Tse ding tsa tsona ha na ka re bula mahlo, re ne re tla pepelotlotseha, re mathe, re balehe, re bone hore ruri se re befetse ho lo kae. Empa Qhobosheane ena e ntse re lwanela. Seo ke o memelang hore o se etse, qeto e lehlohonolo e ke o memelang hore o etse, ke hore o etse a decisive, o etse qeto e hlakileng hore o ema hodima Qhobosheane, o nka dikgato tse tla o thusa hore o eme hodima Jehova, o eme hodima thebelo, o eme ho ena. O etse qeto ya ho monka wa mo kgetha ele morena le mopholosi wa hao. A tle a o namolele, a tle a o lokolle matsatsing a matswalo. Ha re bua tjena ho hobe lefatshe ho ntso dubakana tsatsi le tjhabang le dikelang. Ba re ba thiba ka nqena, babusi ba lefatshe lena ba re ba thiba ka nqena, ha hona letho le lokang. Ke ne ke shebile bahlalefi ba re ba bona lejwe le leholo le lekanang le bese. Ha ke tsebana ke bese e kae, fela ho thwe lejwe le leholo le bonwa le feta e se ka matsoho, le sa tsebe na le hlakae, fela le feta lefatshe, lehlakong la lefatshe. Ka mantswe a mang ha ebe ba le bona le feta, ha ebe lefatshe le round kapa le bolo, ba le bona le feta lehlakoreng la bolo ena, mohlomong le feta kae mona bolong. Ha eba bolo ke ena, lejwe lena le feta kae mona, lejwe lena le feta kae mona. Taba ena e nkgopotsa ditaba tse buang ke Daniel ha bua kgaolong ya bobedi ya Daniel. Ke lakatsa re matha ka pele re tle re bale. Daniel kgaolo ya bobedi, monna ya bitswang Nebukadnesare, Modimo a lehodimo o mmontshitse toro, o mmontshitse pono. Mme Daniel o utlwana o reng? Daniel kgaolo ya bobedi e na le mantswe ana, re tle re nke temana ya 43, 43. Yana re seo se boneng ha tshepe e neng e kopane le letsopa ke hobane ba tla nyalana ba kopantse meloko ya batho, empa ba keke ba momahana jwalo ka tshepe ha e sa momahana le letsopa. Empa mehleng ya marena ao Modimo wa lehodimo o tla hloma mmuso o kekeng wa senyeha ka ho sa eng kae, mme borena ba ona bo keke ba fetela ho setjhaba se seng. O tla robaka o fedise mebuso eo kaofela, empa ona o tla ba teng ka ho sa feleng. Jwalo ka ha o bone lejwe le kgephwa thabeng e seng ka matsoho a motho, le robaka tshepe, koporo, letsopa, sedifere le kgauta, Modimo o moholo o tsebisitse morena se tlang ho etsahala ka morao ho mehla ena. Toro ke ya nnete, mme kolo ya yona e tiile. Lejwe ke lena bahlalefi ba se ba le bona, le feta lefatsheng. Baratuwa, Modimo o ntsa re tsitsinya, o ntsa re tsitsinya, o re re eme lefikeng. Ha re eme fikeng, re tieng lefikeng, fika la Jesu
Kresti me hareka hlola re tla kopana ka hara bohlete roneng. Bomme le bontate ba ena le dikgaitsedi, tlholo ya rona ipapisitse le Qhobosheane. Tlholo ya rona ipapisitse le moo re emeng hona teng, hore na re eme on a solid ground, on a solid rock. Na re eme lefikeng Qhobosheaneng e sa tsitsinyeheng, lejweng la mantlhana. O eme kae? Taba kgolo ke hore na o eme kae? A ko itlhahlobe, a ko itlhatlhobe ka mahlakoreng, ka hohle hohle ho a tetebela. Ebe o eme kae na? Ebe o eme kae na? Mona mo emeng teng o bone hore ntho tsa teng ha di tshepahale. Ke a o mema tlo ngwaneso, tlo ho Jesu, ema lefikeng lena, ema Qhobosheaneng ena. Tia ke yena a tla o tiisa maoto. Ha ho le lefifi leeto la bophelo, ke yena a tla o tiisa maoto. Morena Jesu a bokwe, a le boloke, a le fe matla. Ke etsa thapelo. Ntate ya matla ohle ya ratehang, ya lokileng, ya lehodimong, mmohi ke enwa ya ratehang, ngwana hao ka sebele. E ba le yena mothusi ho ya malefikeng, ho ema Qhobosheaneng, e seng Qhobosheane fela empa e phahamileng, eo ka yona a ka tsebang magahlola dihloho tsohle tsa diabolosi. Qhobosheane o ke wena ka sebele, mo senolela wena ntate ka hohle hohle. Ha o ntso kokota mothusi wa bule, e seng yena fela ntate, le rona ba ntse ba fana ka taba tsena tse molemo. Re thuse hore re hlole sera diabolosi, re hlole maraba ohle a hae. Ka lebitso la Morena Jesu ra rapela. Amen. Babui ba ratehang, re le buile ka nako ena, mme ke kopa hore hona jwale ke le bolella hore baratuwa le ka etsa subscribe mo Facebook, e ka tsena le YouTube, hore ha re na le dintlha tsohle tse re lakatsang ho di arola mmoho, jwalo ka ha hlahla le ka le leng, re tle nne re le lahlelle. Etsa subscribe. Ha le na le dikopo tsa thapelo, le ka siya melaetsa hona ka moo hang ha re phetla maqephe ana a rona Facebook, Sesotho Sermons and Programs, YouTube le teng hona moo. Ha le ka etsa subscribe, re boetse re na le kanale eo e sebetsang ka matla ya Mokediti Media. Le ka subscribe le hona moo, ditaba tsena re tla nne re di thole, hobane ke kanale e nngwe eo re e sebedisang eo ho arola taba tsena tse molemo tsa Ntate Modimo. Morena Jesu a le etse hantle, a be le lona ho fihlela re kopana hape nakong e tlang. Ke wa lona wa ka mehla, ke Moribele Thapa, ke monna wa Motlokwa ya letetseng ho tla ha bobedi Morena Jesu. Morena a le etse hantle, a itlotlise. Ke a leboha.